نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. يا أيها الذين أنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، haray musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam, ɓawo en yettude allahu subhanahu wa ta'ala on e nemaji ko nemini en kon fo juula e ɓurnaɗo tagefo ngon ɗum ko muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeygure makko nden e sahabaɓe makko ɓen fo e kala jokkuɗo laawol ɓeɗo ila yawmil qiyama. allahu subhanahu wa ta'ala o taguɗo en waɗi en bani adam, si yahoyi ha naatay ɓe aljanna ɓen fo gayni natude aljanna, naatay ɓe yiite ɓen fof gayni natugol yiite, yo allah waɗu en ɓe ka aljanna. allah adday ko wiyete kon mayde nden hakkunde yiite ngen e aljanna o nodda yimɓe aljanna ɓen fo o inna ya ahlul janna ha fo notomo, nodde kadi ka yimɓe yiite wona ya ahlul nar kono yo yimɓe yiite, ɓe inna ko ɗum ɗo wiyete no mayde, ko wiyete mayde kon kañum kadi ware hirse ɗon lanna hande kadi o inna kono yo yimɓe aljanna ko khuludum bila maut, on luttay ton on mayata pooma. o inna ya ahlan nari kono yo yimɓe yiite ko khuludum bila maut, onon kadi ko on luttoɓe ton on mayata pooma. si ɗum ɗo gasi, allah subhanahu wa ta'ala on o noddoya yimɓe aljanna ɓen, so noddiɓe ha o gayni yimɓe aljanna ɓen ɓe inna labbayka rabbana wa sa'adayt, min notike ma ko ayyo joomi amen, moƴƴere nden fopp koye juuɗe ma woni. fa yaqulu allah subhanahu wa ta'ala on o dala hal raditum, ene on weltike ko natuɗon aljanna kon? on sa yimɓe aljanna ɓen ɓe wiya ko hatta men weltanoma joomi amen, a okki men hunde ko a okkari hay e goto e tagefo ngon, hay hunde ala hande kadi ko luttani men, men naati aljanna. allah subhanahu wa ta'ala o dalana yimɓe aljanna ɓen sa utikum afdalu min zalik, mi okkay on ko ɓuri kadi ko ko heɓuɗon ɗo e natal aljanna. yimɓe aljanna ɓen lando ene ko honɗum kadi woodi ko ɓuri yaafeede dande yiite okke aljanna. allah subhanahu wa ta'ala on o dala uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, mi daginani on welaye an yarluye an on, mi tikkitanta on ɓaawo hande pooma. ko onnu hikkotoɗon kadi ko ɓuri natugol ngol aljanna, allah subhanahu wa ta'ala o ittay ko wiyete kon hijabo wonɗo hakkunde meɗen en e makko, natoyɓe aljanna ɓen foppo yi'a allahu subhanahu wa ta'ala. yo allah hollo en allah subhanahu wa ta'ala ndo ko nema tawata natoyɗo aljanna wawata heɓude ɗum ɗo, ko ɗum allah yewdi kadi qur'an, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, ɓeɗo yatoyɓe yiite ɓen ɓe heedoyte ɓe yoyta joom maɓɓe. nokkugo o yewɗo fi yimɓe aljanna ɓen o inni ɓe honɗum wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, geece goo noon nde ñande ko jalbuɗum hara hiɓe ndaara kadi faade e joomi maɓɓe. yo allah hollo en allahu subhanahu wa ta'ala. ɓaawo ɗum ɗo juulen e ɓurnaɗo tagefo ngon muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo ɓe maaki e hadisi daɓɓo wo kala on wi'uɗo astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, mi fillitomo astaghfirullah allazi
la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilay wo sa wowli oɗo laabi tati wo allah yaafoto bakkatuji maɗin wo haysi tawi hara ko a doguɗo ñande gere hakkunde julɓe e heferɓe. O andi bakkatuji halkay ɗiɗin ko ɗi jeɗɗi no tawa e majji noon dogugol ñande hare hakkunde julɓe e heferɓe. bakkatu arano e halkayɗo bani adama luttinoyamo ka nder yite jahannama ko shirkalngol mo. Neɗɗo fu neɗɗo no hani rentagol ko wiyete kon shirku. Si ɗum noon feƴƴi ko wiyete kon bileyagal a sihiro, yolloygol goɗɗo, lampagol goɗɗo, fiɓugol goɗɗo no gerduɗamo wodo ma bileji on tigi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki wo haddu sahir ko darbatum bis sayf. Kala ka yiɗo bile e ndure ñawore maɓɓe ka l'islam ko taƴugol hoore nde. On woni bakkatu ɗiɗo ɓurɗo e hulɓinade. Kañum e shirku on ko nene goto baba goto. Tati ittugol wonki, goɗɗo tewo pas itta wonki. Hanaɓe warede ɓen ka l'islam ko tato. Si goɗɗo tewi ke pas wari goɗɗo on non ko yo ware. Si goɗɗo yalti ka dina mum ko yo ware. Si tawi resuɗo ma resaɗo jeeni ko yo ware. Sina ɓeɗo l'islam on jaɓa goɗɗo yo ware. Haray bakkatu nayaɓo on hulɓini ɗon ko ñamugol jawdi riba. Ko tawata hande hiɗe woori e muɗum yo Allah yaafoy. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mako no sewtoy ka akhiru zaman yiɗuɗa a yiɗa a ñama riba hay say ko nduggu mum ngu. Fewndo ko ɗum fewniɗen e muɗum ɗo. Fuɗɗori e rappel hoy ko goɗɗo heɓata kon haray riba on no natori nder ton wattanen hakkil. No tawa kadi e bakkatuji halkay ɗiɗin kadi ñamugol jawdi alyatima. Hara hiɗa andi ma hari a anda no a ñami ko ya yoɓitu. Allah inni ɓe wonɓe ñamude jawdi alyatima yoɓe andu ko ɓe woni e ñamude ɓe naada e nder diidi maɓɓe wo ko yiite wo Allah ƴettoyoɓe ka naadoyoɓe ka yiite jahannama. Ko oɗo woni jowa on. Jeegaɓon e bakkatuji halkay ɗiɗin ko toñugol ɓeygu mum ma toñugol moodi mum. Sikkitoromo jina hara mara seede ɓennayo. Jeeɗɗaɓon e sakkitoro on ko dogugol ñande gere hakkunde julɓe e heferɓe wula tun on tigi doga few hara na wonɗo e hebloyade oɗo. Jon noon wo o ko du'a mum mi woliɗa nanen haysi tawi bakkatu ma on ko ni fotata sa woli ɗum ɗo harayde fof majji a yafama. Yo Allah yaafo en bakkatuji meɗin jani ɗin e tosoki ɗin suuɗiɗi e feñuɗe ya rabbal alamin. Musidɓe julɓe tedduɓe, yewtere annen hande ko nde yiloto ko la salamata min kalamin nas. Ko etiɗa wo ko etiɗa a daƴata kundule yimɓeɓe. No etorɗa wo no etorɗa a wawata daɗugol. Si a moƴƴi a daɗata, si a boni a daɗata. Si a juuti a daɗata sa raɓɓiɗi ɗon ka wowlaka. Si ko danejo daɗata, si ko ɓalejo daɗata. Seede noon hay goto wawa daɗugol e piiji tati. Mi yewtaɗi noon taw simi natana noon fi karaje men ɗen. Wola najata minal maut. Goɗɗo ko ñeñini wo ko ñeñiti wawa daɗugol mayde. Ɗum ɗon mo ɓen hani gomɗingol ɗum ɗon woni goo. Ɗiɗi wo laara hata fi duniya. Ko etiɗa wo ko etiɗa a fottako ka hoore aduna ɗo. Haysi tawi ko ɗanagol tun haray a fowtaki. Wona noon fere sika wakkiliɗo. Sika yaruɗa wo so tawi ka ɗaɓɓere jawdi, sika ɗaɓɓere gandal, kala bangal ngal yaruɗa ko laara hata fi duniya. Fowtare wata wonde hoore aduna. Bani adama on o fowtike wo ñande o heɓi goko wolɗen ɗo joni. Natoyɗa aljanna, jomi ma landima tigi tigi on eski a weltike. Yo Allah okku en ɗum ɗon. Tammun ɗum ko la salamata min kalamin nasi. Goto wawa daɗugol ɗen ɗe yimɓe ɓen. Mi adana on non mise seede a wawata daɗugol karaje jama on. Ko tagi en ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko tagi kammuli tagi leyɗele. Tagi kala ko taga kon fu. Ko ñande o faala wo kadi o wi'ay kun fayakun ɗum no fappu wontinirano o faalirano. Kono hay Allah o daɗari e kundule yimɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala waɗay ɗo bani adama kala ko o faala o daɗari e kundule yimɓe ɓen. E ɗen ɗe yimɓe ɓen. Ko honno sikkuɗen luttuɗo goo daɗoray. Yimɓe ɓen ko honnum ɓeyni Allah ɓeyni wo yadullahi mahlula wo juuɗe Allah ɗen ko kolmbaɗe wo Allah o okkata ko o guddo. Oɗo daɗi ka o daɗari. O daɗari. Ɓe innimo nokkugo kadi honnum Allah subhanahu wa ta'ala seede hay goto e meɗen ala wawɗo daɗugol. Ɓe inni wo inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. O Allah o ko baso. Wo ko kamɓe woni alɗuɓe ɓe. Wo ko ɗum so tawi Allah no landade zakka. Joni noon o wonɗo e wowlde ɗum ɗon ko on mo wowli e hoore mum ko on woni ko tagi mo.
o daɗaari e juuɗe on non. Feƴƴen nun ɗon malaikaɓe ɓen ɓe annduɗen ñamata yarata ɗanota ko resata yeddata Allah, ɓeɗo kadi ɓe daɗaari kundule yimɓe ɓen. Malaikaɓe ɓen ɓe jaɓaari, hay Jibril hoore malaika on fof oɗo kadi o daɗaari kundule yimɓe ɓen, wona enen luttuɓen kadi haray woni ko daɗata hande kadi. Ɓe inni Jibril honnum ha Allah defannumo ton o inni man kana aduwan li Jibril, kala de añuɗo Jibril oɗo haray o añi Allah, o añi Mikail, o añi kadi Asrafil. Ɗum fof ko kundule bani adam. Annabaɓe ɓen ɓe anduɗen ko kamɓe adoto natoygol aljanna, ɓeɗo kadi ɓe daɗaari karaje yimɓe ɓen. Ko ɗum ɓe ini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ini wo ko sahirun, wo ko mbilejo. Woɓɓe ini tawi ɗum ɗon tuyonare, ɓe ini wo ko kazzabun, o ko fenowo ni. Yewre ko ha ɗon tawi ɗum ɗon fuu poyonari ɓe ini wo ko majnunun, wo ko feetuɗo. Ndaro e ka Qur'an ɗum ɗon fof poyonare ɓe ini wo ko kahinun, wo oɗo ko hiitotoɗo kadi. Wani hino toon sahirun e kahinun ko ndule e mbire fof ko hunde wotere nde. Woɓɓe ini wo sha'irun, wo ko yimowo. Ɓurnaɗo tagi e fo ngon on tawata sa heɓoye aljanna ko be iwtira ɓawo oɗo o wawari daɗugol e karaji jamma on. Kono an sikkuɗa a daƴiray. Sahabaɓe ridwanullahi alayhim, sahabaɓe ɓen ɓe anduɗen pellet si annabaɓen fof feƴƴi e nelaɓen feƴƴi ko ɓeɗo ɓuuri e moƴƴude. Ɓeɗo kadi ɓe daɗano. Seydina Aboubakar e Seydina Umar, no woodi woɓɓe goo ko ɓe ittirta kooƴe ɓe soƴƴira ɓe hirtora ko yennugol ɓeɗo. No woodi woɓɓe goo hino ton si tawi finde ma nde sellay tigi tigi ko be gomɗina yennugol ɓeɗo bimbi e kiiki e ɗum ko wajibi. Ɓeɗo kadi ɓe daɗaari. Ɓeɗo le hiɓe tawa Aboubakar e Umar e Usman e Ali ko kamɓe woni aramɓe e 10 weltiniraɓe naata e aljanna hara hino wuuri. Kono ɓeɗo kadi ɓe daɗaari. Si en feƴƴi ɓen ɗon fof sahaba ɓen ka worɓe non, ka sonnaɓe kadi ɓen kay ɓe daɗano. Nene Aisha radiyallahu ta'ala anha warda, o toñiranoma jeeno ayeje 15 tippi e suratu Nuri fi laɓɓingol o sonnajo ɗo. Hay e goto e maɓɓe woni daɗaari, na sahaba ɓen, na sahabiyatɓe ɓen, na annaba ɓen, hay taguɗo en on o daɗaari e ko wiyete kon ɗengal bani adama. Ko ɗum sinelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ala ko ɓurata naadoyde yimɓe ɓe yiide jahannama ɓuri ngal ɗengal. Yo Allah wawnu e renugol ngal. Si ɗum ɗon feƴƴi seede goɗɗo wawa daɗugol ɗengal bani adama. Mawɗo goto yehi ha hewti ka o fatoto, o ƴetti ɓiɗɗo makko on o yini armi hollama ko wiyete bani adama. Ko etiɗa wo a wawatamo daɗude. O ƴetti paykunkun, o ƴetti puccu, noggoɓe ina babun, almuhimmu ko waɗɗete. Ɓayi ɓe fokkiti, mawɗo on ƴetti paykunkun joɗɗini ka hoore puccu. Mawɗo on tawi no poɗude puccu ngon. Ɓe yehi ha ɓe fotti e yimɓe. No yimɓe ɓe yirno ɗum ɗo ɓe acci ha ɓe a feƴƴi. Ɓeyni kono mawɗo huɗaɗo waɗiɗo honno. Kanko hanno kanko o ƴewa paykunkun pooɗa. Mawɗo on inni anani, paykunkun inni hi. Mawɗo on inni tippo. Paykunkun tippi, mawɗo on ƴewi. Paykunkun no podde hande kadi puccu ngun, mawɗo on no dow. Ɓe yehi ha ɓe fottoyi e woɓɓe goo kadi. Ɓen ɗon ɓe inni kono mawɗo mo yurmatake waɗiɗo honno. O liye yo waɗu paykunkun ton, kanko ko yo waɗɗo paykunkun seppa ka nange. Mawɗo on inni anani, paykunkun inni hi. Mawɗo on tippi. O inni enen ɗiɗo non joni pooɗen, ta goto e men ƴew. Ɓe ɗiɗo non ɓe pooɗi puccu ngun hiɓe yawde, ɓe fottoyi e woɓɓe. Ɓeni kono huɗaɓe waɗiɗo honno. Hanno e goɗɗo e maɓɓe ƴewa oya pooɗa. Mawɗo inni anani, o inni hi. Ɓe feƴƴi. Mawɗo inni en ɗiɗo non joni ƴawen. Ɓe ɗiɗo non ɓe ƴawi hoore puccu ngun. Ɓe yehi ha ɓe fottoyi e woɓɓe. Ɓe inni kono ɓe yurmataki honno. Ndaare ɓe ɗiɗo non e hoore kum puccu ɓe faala ko warde. Mawɗo inni anani, o inni hi. O inni ko ɗum ɗo mi falnoma hollude. Ɓe turni ɗon ɓe immi ɓe arti. Kala ka yaranɗa bani adama on haray a wawa daɗugol. Jon noon Seydina Aliya kanko ko honnun o wi woka hoore adna ɗo ko ya lirɗu ihris fi rida isnain,
woka hoore aduna ɗo ko ya lerɗu etoɗa fi weltingol yimɓe ɗiɗo pet ta tammitu ɓe landimo ko hombo woni ɓen seydna ali radiyallahu anhu wo ummaka wa abak baba en ma e yumma ma eto ha ɓeɗo ɓe weltanoma si ɓeɗo weltanike ma haray gasi hande kadi o dallinori honɗum mako nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo no maki wo rida rabbi fi rida alwalidain wa sahatu rabbi fi sahatu lwalidain wo weltingol allah ngol hino e weltingol yumma ma e baba en ma tikkere allah nden hino e tikkingol yumma ma e baba en ma si yumma ma e baba en ma ɓe weltanike ma hattirde e weltagol subhanahu wa taala o weltanike ma si ɓeɗo ɓe tikkanima andu allah subhanahu wa taala o tikkanima si tawi hara na e hoore yeddugol subhanahu wa taala goɗɗo mara alhaali no kafinira o ronka ɗoftade yumma makko e baba en makko hara ɓe yamirama yeddugol allah alhamdulillah mawɓe men ɓe yamirta en sina yen ɗofta allah ko yerowo allah siɗa yaltude yaade ɗaɓɓere ko ɓeynata wata wujju wata fenu wata jettu juula nani sa juulata ta neldan wasiye ɓurata oɗo nelaɗo sallallah alayhi wa sallam no tawa e wasiyeji ɗi ɓe sakkiti wasiyade ɗin si ɓe faati assalatu julde nden kamɓe kadi ko ɗum noon ɓe wasiyatono makuji maɓɓe ɗin ton e maku nelaɗo sallallah alayhi wa sallam yaadi hay si ɓe innanoma ko hadis on ni ko ɗo ɓe tippi kono maku maɓɓe on yaadi e hadis nelaɗo sallallah alayhi wa sallam goɗɗo so o maayi ɓay ko be maayen ko waɗi teɗa landitoroyede kon fof ko julde nden si tawi nde régilari haray hunde ala ko régili e dewe maɗen si tawi nden ɗon régili fof timmi ruku e sujud e juulugol leereji ɗi juuleteɗin eno juulirteno allah subhanahu wa taala ko moƴƴo mo woma yafade ko lutti kon yo allah o yaafo en si tawi noon nden ɗon boniroyi bani adama on haray hande kadi o boyrama yo allah dande en boyroyede yawmal qiyama ko ɓuri sattude fop ko bani adama on so boyroyama yawmal qiyama amma ka woni ɗo fewno ɗo ni hay hunde ala ko laawi no ɗi wa'iri bakkatuji ɗi ka on tigi retardi wono retardiri fewno ɗo fof hino heɓɓito fodde wonkikin hewtari ka dande ɗo on tigi heɓɓito allah subhanahu wa taala on kadi o jaɓa mo o weltanoma kadi ko artuɗa kon ka makko hara kadi o ƴetta kadi boneɗi ɗi wannoɗa ɗin fop kadi o wattanama kadi ɗum ɗon kadi moƴƴi kadi ko ɗum allah ni ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat allah waylay bonɗi ɗin hande kadi o wattanama hande kadi hara ko moƴƴi musidɓe julɓe tedduɓe bani adama ko mawɓe makata kon ko a waway yi'ugol forowol foññe wongol e yitere bani adama immo ma kono bantan hi wonki e hoore makin a wawa yiwde ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maki neɗɗo yo wullu e hoore bakkatuji ko o waɗi yo mapinmo fi hoore makko yo mapinmo ko honno o tawroyta joomi makko amma bani adama musidɗo makko ko allah subhanahu wa taala woni ko hasibata mo joni noon seydina aliya ka wino ɗon woya lerɗu fi weltingol ɗiɗo yumma ma e baba en ma o inni kadi yawata yejjitu piiji ɗiɗi ɗin ɗon naya yejjituɗi few allahu subhanahu wa taala waddara al akhira la tanta isnain allahu waddara al akhira jomima ko fofango e artiyango ko ya anditumo hikka ɗon honɗum pellet wonki hun an kun no wawi taƴude ala minute kami wawi wode ɗo ni wawi de kep deƴƴita ɗon hande kadi goto wawa tokkugol hande kadi wo ɗiɗo ɗiɗi wo wonaya yejjituɗi o ini noon wo piiji ɗiɗi kadi hino ton woɗin noon ko a yejjituɗi fes naya wowlu fi majji kono noon hino metti fi dey naya wowlu fi majji koya yejjitu fi majji few hay e goto ta waddir fi majji ɓe landi seydina ali ɓeyni ko honɗum e honɗum woni ɗin ɗiɗi wo ihsanuka linnasi ko wonɗa moƴƴade kon e yimɓe ɓen ko wonɗa waɗande ɓe moƴƴereji ɗin kon wo ɗum ta wowlan ɗum hay e goto allah hino renti wama kana rabbuka nasiya jomi ma laataki ko yejjitowo an waɗu tun hande kadi ko moƴƴi kon kanko himo renti si tawi ko fi makko waɗirɗa ko kanko woni ko yoɓayma si tawi noon hara hina fi makko woni ko waɗirɗa a heɓoyta joddi yawmal qiyama woɗiɗa ɓum kon kadi ko hanuɗa yejjitude few hara wolata fi mum isa'atuhum ilayka ko yimɓe ɓe woni e bonade e makon waɗanaɓe ko moƴƴi ɓe yiltoɓe waɗama wororde
wo ɗum noon kadi yejjito ta wowlu few kala nde waɗan moƴƴiɗa e goɗɗo o yilti o boni e ma ko bakkatuma ya fukka ɗon si tawi a wawi muñorade saabi Allah haray noon we laafi kono noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kamɓe kadi hiɓe yewti fi ɗum ɗo moƴƴoɗa e gorol moƴƴoɗa e derol ka bolonda ka famille ka ɓeygure hara kamɓe toujours ko négatif tu woni e arde wo ɗum ɗo ya yeggit ɗon ko bakkatuji ma wona e montede seede muɗum ñande be ñande bakkatuji ma ɗin iway ka leydi ga ƴawa yaha ka kam kono fi boneji ɗin hiɗi yahude ñande be ñande Allah subhanahu wa ta'ala o taƴirari ɗum ɗon moƴƴere makko nde ñande be iway dow ton kadi tippo an kadi noon ko yimɓe ɓe jiyaɓe Allah ɓe woni e bonade e makon an ko ya moƴƴo e maɓɓe ko wonɗa e moƴƴade e maɓɓe kon ko ya fanku wata wowlan hay e goto en turiki Allah subhanahu wa ta'ala on taguɗo kammuli e leyɗele ɗen tagi en waɗi en bani adama yo Allah okku en timmode moƴƴere aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ɓawi yettude o hanaɗo yettede ɗum ko subhanahu wa ta'ala du'ano ɓornaɗo tagi fongo muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kanko e ɓeygure makko nden fo e sahabaɓe makko ɓen fo en weltanike subhanahu wa ta'ala tawnuɗo en nde ñalande ɗo kadi hande ɗo hiɗen ñalande ñande jeeɗiɗi ko wiyete kon jombente haray ɗum hawri hande ñande le 6 mois de septembre haray noon hiɗen andi ndu lewru ɗo ko ndu ɗo woni lewru aranuru ndun ka lebbi meɗen enen julɓe ɓen ko shahrullahi l muharram lebbi ɗin fof ko Allah jeyɗi kono nduɗo kadi o ƴetti nduɗo o dambi e makko mo beeyo eto heɓa seeɗa ko ɓuri e fanɗude ko hoora e nder ndu lewru ɗo si tawi ɗum ɗo fof wawari newade awa dimanche faɗɗi janngo ko neñande wonta jeenayi jombente e tenen on wonata 10 jombente nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kala horuɗo nde ñalande ɗo no jortaka Allah nde Allah yaafimo bakkatu ko waɗi e nder hitande bakkatuji ɗi waɗɗa sa hoori nde ñande Allah yaafotom jonno sa wakkilike jeenayi on wakkiloɗa kadi 10 on nelaɗo ko ɓe horuno ko 10 on tun ɓay ɓe yi moƴƴere ko woni e muɗum ko ɓeyni si ɓe hitande artore si Allah no acciɓe ɓe hoora e kamɓe kadi jeenayi on ɓe hoora 10 on kono ko ɗum ɗon hewtata tawi ɓe fatike jonno woni sunna e hoore meɗen yen wakkilo hoore ndeññande fewndo kadi futoro on ko 20 e goɗɗum yaasi on kadi o wula kadi hay si tawi hara kadi hino wuli Sayyidina aliya o landano ko honɗum o ɓuri yiɗugol o inni himo yiɗi horugol ñalande nde ɓuri e wulugol fiyo wonki hum makko kon andu hikum mari daroyagol yawmal qiyama jonno fewndo naafi hino metti horugol horu ndeññande toroɗa Allah moƴƴireji ko woni ndeññande kon événement ji buy hino waɗi ndeññande halkugol fir'auna ɗum ko ndeññande wanno dandugol annabi Musa e bani Israila ɗum fof ko ndeññande wanno so yi joni mawɓe me e ndeññande jama on fof yahay ka caangol looto hay si tawi yaada e bindi ko yiɗugol diina kan hakke ko tawata hiɓe welti ɓe ukko ton ɓe ƴawa fi hollugol kadi bani Israila e annabi Musa ɓe ukkino ɓe ƴawi ɓe ƴawano ɓen fof Allah halkiɓe ɗum ko fir'auna e kono muɗum ko yiɗugol diina l'islam ngo joni noon nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko honɗum ɓe inni en enen koye horu ndeññande na en yawlotoyoɗen na en ukkoyo ka canɗi few na ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa ndeññande ko ya horu ñallal ngal jeenayi on e 10 on ɗum hawra e dimanche o arowo ɗo e lendi aro ɗum hawra e le 8 et le 9 mois de septembre ɗo lerɗina goɗɗo goo kadi fiyo a horu sa andintini goɗɗo mo andano o hoori an kadi a hoori a heeɓi balɗe ɗiɗi sa heeɓi 3 4 jowo jeego horuɓe no ɓe foti o ara a heeɓi baraji wano a ɓennon on fof ko ɗum hanɗen waɗugol inchallahu nden ñande si ɗum ɗon feƴƴi kadi e nder ndu lewru ɗo 13 on 14 on 15 on kadi hino arde horugol ɗen non ko en ɗo wiyete ayyamul biid ñalaɗe daneje ɗen non hay so tawi hina ndew ɗo horugol ɗen ɗon sa hoori ɗen ɗon 3 hiɗa mari baraji horuɗo lewru ñallal gotal be Allah ko yoɓi tawima ko balɗe 10 jon noon 3 ñallal be woni 10 woni balɗe 30 sa jokkiri noon lewru be lewru a hoori ɗen ɗon hiɗa mari baraji wa horuɗo hitande
ko ɗum ɗo bani adama hani wakkilade muɗum tinno surtout fewdo ɗo ka horugol ngo fewdo tawata hino newi wonde hino wona ñallal ngal fof sara sina tehu goto yarɗa ma ƴakkuɗa singom nara e hunde feƴƴari ka reedu kono ɓay tun a wonda e anni e on ƴettatake haray tenen on nden ñande sappo on fiɓa anni e on wona anniyeji ɗiɗi anni yara noon hiɗa horude tenen surtout wonoɓe horugol tenen e alkamisa ɓen Allah windanama ɗin baraji ɗon fiɓa kadi anni e hiɗa horde kadi sappo jom bente o windanama ɗin baraji ɗon a heeɓi baraji horɗo tenen a heeɓi baraji horɗo sappo jom bente hara ko ñallal gotal woni ko horuɗa en toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on tawne so tawnare en kadi yo yaafo en اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما en toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala jogiiɗo ande julɓe ɓe yo Allah ittam no woodi ɓuytoriɓe en du'a haajuji kala dagiɗin ko wondani ɓe nafa ka ɓeygure aduna e laakara yo Allah newndi fof ɗi hunto kala ka julɗo ɓili e hoore aduna o fof ko Allah woni ɓiltowo yo Allah ɓiltumo kala ka julɗo maapi maapunde feeñude e suuɗinde jogiiɗo jamɓe kisiye fof toriki Allah yo Allah duumi jamɓe kisiye o maapundeji ɗin e andeji ɗin fof ala wawɗo ittude si wona Allah yo Allah ittan kala julɗo en toriki Allah soñjaji e sohlaji e maapundeji e soñjaji ko woni ka meɗen ko leydi lagine yo Allah on ittan en yo Allah ittiran en no yawiri no newori ya rabbal alamin yo Allah on dandu en guereji ka meɗen kala ka guereji woni wadde e leyɗe julɓe ɓe yo Allah on ɗanninde kala ka julɗo soka yo Allah jonitumo hoore makko kala ka julɗo nawni ma nawnira ko Allah jogi cellal yo Allah sellimo marɓe ɓen hakkudeji meɗen yo Allah on ɓeydanɓe ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah on okkorɓe maporɓe kaydiji ɓen fop yo Allah okkorɓe kaydiji wonduɗi nafa e barki mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkorɓe kaydiji wonduɗi nafa e barki yo Allah okkorɓe kaydiji wonduɗi nafa e barki juulirdaji ko nanguɗen fi muɗum ko yo Allah hollu en timmode muɗum en toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗ nokkele rewirɗe e Allah ardaniɓe en kadi e nokkel ɗin kan toriki Allah yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude en joddi toriki Allah mawɓe wonɓe hakkudeji meɗen yo Allah ɓoynuɓe hakkudeji meɗen toriki Allah subhanahu wa ta'ala enen kadi yo Allah pooɗu balɗe men moƴƴina battaneji meɗen yo Allah wurno en fodde gurnanɗa no moƴƴani yo Allah ƴettito e ñande tawata ko laakara woni ko moƴƴani yo Allah okken o jannatul firdausil ala yo Allah dandu e yiite jahannama e lette muɗum yo Allah tabintin en kan lalde gabru yo Allah waɗu gabureji meɗen enen e mawɓe men fof wara ko weedu jahano e weeduji aljanna mawɓe men fatiɓe foof wonɓe jamɓe kisiyeto yo Allah duminɓe muɗum kala wonɓe toon e sattede yo Allah nabɓe ko jannatul firdausil ala enen kadi yo Allah huuren ko yafora en toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴinan en no moƴƴinan en ka meɗen yo Allah dande en ala e wawata e joguede yo Allah jogitoro en saabu yurmede makko wata o jogitoro en saabu bakkatuji meɗen rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.